Mejuah-juah man bandu kerina kam perpulungen Moria se-GBKP i ja pa pe kam ringan. Jumpa ka kita i bas sermon PA Morianta guna tanggal 9 seh tanggal 15 April tahun 2023. Alu ngangkat tema mehuli ras mesayang, arah nats Kuan-kuanen 31 ayat 18 seh 31. Janah topik ntah pe momen PA Morianta enda e me dalam rangka HUT KKR GBKP. Jadi ope sibenaken teman-teman kerina, kam si enda denga muat bagin i bas sermon PA Moria enda, mehuli adi i-subscribe-ndu channel enda, gelah tiap-tiap ikirimken kami channel video ku bas channelta enda banci langsung seh man bandu. Mari dage kekelengen Tuhan siogeken Kuan-kuanen 31 ayat 18 seh 31, bagenda nina katana. Kerina si ilakokenna ietehna gunana, seh mbages berngi erdahin ia. Benang iserkana jenari itenunna uis. Melumbar tanna mere man kalak musil, mehuli perbahanenna kempak kalak si kekurangen. Aminna reh paksa perudan la ndele atena, sabap baju panas enggo isikapkenna man keluargana. Ia jine erbahan seprei ingan medemna, bage pe bajuna i bas kain lenen si meherga nari. Perbulangenna kalak terberita, ia pemimpin kuta. Ibahanna baju ras gendit jenari idayakenna man perbinaga. Ia megegeh dingen ihamati kalak, janah la aru atena kerna wari si pepagi. Alu manjar-anjar ngerana ia, janah dem alu kepentaren. Mejingkat ia janah tetap iperdiateken keperlun jabuna. Kerina anakna ngataken bujur man bana, dingen perbulangenna pe mujiken ia. Nterem diberu si mehuli nina perbulangenna, tapi i babo si e kerina kam si mehulina. Rupa si mejile la terteki dingen kinijilen bene me. Tapi diberu si erkemalangen man Tuhan patut ndatken pujin. Ergakenlah ulih bekas tanna, sabap ia diberu si patut ndatken kehamaten i ja pa pe. Seh i jenda pengogenta, maka genduari sibenaken alu latar belakang. Si pemena perpulungen Moria, Kuan-kuanen 31 ayat 10 seh 31 enda, e me sada nasehat arah sekalak nande nandangi anakna. Ise anakna? Menurut informasi bas Kuan-kuanen enda, e me Raja Lemuel. Raja Lemuel enda jarang sibegi ras la pernah ituriken kisah kegeluhenna, e maka piga-piga penafsir nuriken mungkin saja enda juluken Raja Lemuel enda banci merujuk ku Raja Hiskia, lit ka deba penafsir merujuk ku Raja Salomo nina. Jadi enda la lit data si ngataken ise situhuna Raja Lemuel. Jadi nande Raja Lemuel enda mereken nasihat man raja enda, gelah raja enda ndarami diberu si mehuli guna jadi ndeharana. Erkiteken ia sekalak raja, tentu perlu ia sekalak ndehara sebagai penyeimbang si banci memotivasi ia terus memimpin alu mehuli, banci mereken nasihat man bana i bas memimpin negara, ntah ndungi sada persoalan-persoalan si pelik. Kehadiren ndeharana je justru mereken kengasupen man bana guna memimpin alu payo. Nasihat enda labo sekedar nasihat, tapi pe ipeseh alu dorongen Kata Dibata. Diberu si imaksud e me diberu si pentar ras terampil, i bas bahasa Indonesia cakap nina. Sebab i adepen Dibata, nilai sekalak diberu inilai i bas kepentarenna ras keterampilenna. Sebab diberu si bage la terbandingken ras erga kai pe. Diberu si bage la terbandingken ergana ras kai pe. Artina ia melampaui segala-galanya. E maka, si peduaken, i bas bahanta enda ituriken me kai saja kriteria-kriteria man ndehara si igelari pentar e, si cocok jadi ndehara man Raja Lemuel. Si pentingna e me nina ndehara si kegeluhenna ngena ate Tuhan, tah pe berkenan kepada Allah, ngena ate Tuhan. Erkiteken ia mbiar man Tuhan. Janah i bas ia lit watak ntah pe karakter si luar biasa, e me nina ndai adi sioge, rajin. La rajin saja, murah hati. Ras pentar, pentar nina ula terjemahkenndu pintar. Pentar i bas bahasa Karo lebih ku bijaksana ntah pe berhikmat. Jadi bijaksana ntah pe berhikmat nina, tehna ndigan paksana ia harus ngerana, ndigan lang. Ndigan paksana ia harus merawa, ndigan lang. Tehna i ja inganna megang sora, i ja lang. Lang deba la berhikmat. Adina ia nge je dua-dua ras perbulangenna umpamana lo ia pang megang sorana, tapi adi enggo nterem je kade-kade, megang bena sorana je, pandangina perbulangenna, e gelarna la berhikmat bage, mpemelaken perbulangenna sendiri. Si erbahanca, ia la saja meherga i adepen perbulangenna, tapi pe meherga i adepen Dibata, adi kalak si berhikmat enda. Persoalenna gundari, kriteria-kriteria si bage enggo mesera kal ndatkenca i bas jaman enda. Memang kin da kam i bas jamanta enda, lanai bo lit kal pendidiken-pendidiken karakter man si nguda-nguda anak perana si rehna arah keluarga. Artina pendidiken etika, sopan santun, uga ngerana, uga bersikap, budi pekerti, enda enggo hal si lanai sijumpai. Justru mungkin anak-anakta enggo bue ndatken pendidiken-pendidiken arah tontonen-tontonen si nuduhken hedonisme, rumah tangga si mewah, rumah tangga si nuduhken sekalak diberu si, ya, bagi istana lah, oke. Ibaratna lanai bo penting kal karakter man bana. Jadi, si peteluken, Kuan-kuanen 31 ayat 10 seh 31 enda, e me gambaran sekalak diberu si ideal situhuna, berbudi luhur. Nah, kam enda si adi kita mungkin si enggo cukup umurta, mungkin pernah denga nge enda si dat pendidiken-pendidiken budi pekerti luhur i tengah-tengah sekolahta nai, uga sikap nandangi kalak si tertua asa kita, uga sikap tupung nterem jelma, uga etika pengerana, ncibal keranan, berpakaian, etika pergaulan, macam-macam si pelajari. Tapi genduari hal si bage enggo agak kurang, erkiteken alam kebebasan ras tontonen si labo isaring, akibatna tanpa isadari anak-anakta banci jadi budaya-budaya luar si basisna kebebasan mempengaruhi ia. Jadi, diberu si igambarken i bas Kuan-kuanen 31 ayat 10 seh 31 enda, e me gambaran sekalak diberu si ideal, berbudi pekerti luhur. I bas jaman si e, rikutken konsep jaman si e, jaman Alkitab. Gia rikutken jaman Alkitab, tapi kepeken karakter-karakter si igambarken Alkitab enda ndai, adi sipegermetken alu payo, tetap denga gambaran enda ideal seh ku bas paksa si genduari. Bage pe ideal denga untuk segala bangsa. Bage artina bas bangsa si apai pe, bage konsepna nandangi sekalak diberu ntah pe ndehara. Ia nina kalak si mehuli man ise pe, ia kalak si cakap, artina terampil, tehna kai man pesikapen, sabap nina ndai umpamana ayat 21, reh paksa perudan, Labo ndele atena, justru enggo sikapkenna baju panas man keluargana. Artina enggo iprediksina kai si bakal terjadi nandangi keluargana, e maka enggo persiapkenna. Umpamana ada kam banci nge sieteh ndigan anakta masa-masa harus kuliah, ndigan anakta masa-masa harus ndarami dahin. Tahun piga kira-kira anakta erjabu, perkiraan ras sekalak ndehara si cerdik ras terampil si cakap enggo nikapken anggaren-anggaren guna si e ndoh-ndoh wari nari. Jenari nina, la bage saja, rumahna pe sikap ibahanna. Katakenna bas ayat 22, ia jine erbahan seprei ingan medemna, bage pe bajuna i bas kain lenen si meherga nari, maksudna ngatakenca, metunggung ia idah la murmak, artina murmak ningen e bagi la erturi-turin bage. Tapi ia justru sikap kal akap natapsa. E maka perbulangenna, e me Raja Lemuel ndai, metunggung idah arah perbahanen ndeharana. La saja bage, secara ekonomi pe nina bas ayat 24, ibahanna baju ras gendit jenari dayakenna man perbinaga. E ngatakenca ia gia perbulangenna sekalak pemimpin ras cukup ekonomina, tapi sebagai sekalak ndehara, ibanna kang sumber-sumber pemasuken secara ekonomi man keluargana arah erbage-bage dampar si deban. E kap makana ia nina bas ayat 25, ihamati kalak. La aru atena kerna wari si pepagi, uga banci aru atena erkiteken ia pe lit nge penghasilenna bage. Lit nge senna, lang dah kam melala nge ndehara erkiteken murni menggantungken kerinana man perbulangenna enggo jengkali perbulangen e ka tempa ia. Jenari i bas ngerana ayat 26 pe, e ka etika pengerana ndai, alu manjar-anjar ia ngerana. Janah dem alu kepentaren, uga gelah ula ceda ku ja pe. Umpamana bas jaman genduari, beluh ndehara ncibalken ranan gelah ula ceda ku keluarga si ndehara, ula ka ceda ku keluarga perbulangen. Jenari mejingkat ia nina. Iperdiatekenna keperlun jabuna. E maka nina anak-anakna pe ngataken bujur man bana. Erkiteken nandena enda, lo lit kai pe turi-turin i rumah. Perbulangenna pe mujiken ia nina. Seh maka nina perbulangenna, "Nterem diberu si mehuli, tapi i babo si e kerina, kam si mehulina." Bagem pengakun perbulangenna erkiteken gejap perbulangenna, ndeharana enda nge si ngaturken kerinana bas geluhna. Seh maka iban perbulangen enda me konsep i bas ayat 30 si mungkin luar biasa enda, nina, "Rupa si mejile la terteki, dingen kinijilen bene me. Tapi diberu si erkemalangen man Tuhan patut ndatken pujin." Adina rupa, gua pe reh dekahna umur, labo lit jelma enda reh jilena. Reh dekahna umur pasti menurun sesuai dengan usia. Tapi kinijilen pusuh la kepeken lekang dimakan zaman. E kap maka nina, "Ergakenlah ulih bekas tanna," nina bas ayat 31, "sebab ia diberu si patut ndatken kehamaten i ja pe." Enda tentu dalam rangka HUT KKR. Sebagai nande, mungkin kai dage banci sibahan man anak-anakta, khususna anak-anakta si diberu. Erkiteken i bas sekolah ntah pe i bas pergaulan lanai bo idatna kal etika budi pekerti luhur enda ndai. Tugas sekalak Moria me ngajarkenca arah contoh-contoh si ibahanna, gelah i bas jabu anak e pagi si mehuli kerina si jadi. Enda me kuakap perpulungen Moria, piga-piga catatan si banci ibahan kami, mbera-mbera catatan enda tole nampati kam i bas nehken Kata Dibata bas PA Morianta. Janah selamat er-PA man bandu, mejuah-juah man banta kerina.